Ya, brioche dorée. La brioche dorée. Edo e marc'had Ploueskad oa hag o erruout e-lein d'ar gêr hag o deuet war ar c'harr ganin-me d'ar gêr da di lein da di e dud. Ha bremañ zo 3200 personnes. Ah bah n'ouzon ket emañ A zo bet war Satoshi dimp ganin-me ya. N'ouzon ket lakfe Eo en marc'had Ploueskad oa hag o erruout e-lein d'ar gêr. Ha me 'm boa lavaret dezhañ piv oa gant e garr e-barzh e Ploueskad e marc'had. Deus deus da lein d'ar gêr da Bloueskad hag o deuet ganin-me war va satos d'ar gêr. Ha bremañ zo pase 3000 den gantañ dra-se marse. Muioc'h, 30 000. 30 000. Me ya gwelloc'h din bezañ savet aet da heul eo. Gwelloc'h din bezañ da heul eo. Ya, kar hag all tout. Ya, kar hag all. Kar hag all. Tu te rends compte? A voutik kentañ na Ah, ma gant ganiz bremañ e a pied e ça e lakaet da se Eo ket ez afe ket ket an homme bremañ. A voutik kentañ na savet a verc'h oa skol e Brest, rue Jean Jaurès. Ben ya. Hag e komañset da lakaat un tamm, oh, oa ket bras ar stal. Croissant chaud ingal ha tout, mod-se parti. Ah, moi, a-vec'h zo 56, ne oazent ket pezh a oan da poent-se. Ar kerkoulz eo int ar c'hroasant graet gant... Ah, bet ket, me graet fas d'an dud, an abis d'an dud ivez, quoi. En ur vale, ba rue, rue Jean Jaurès, hein, pauvre. Ils vont, ils vont,